Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tobe aijja ar góbor loi házir ói giyí, onorár foila cúrut añí Iranor hóbor hoi maijjé yóde. Yá baade Gazar Folostinor babote, házir Racia Yukreinor babote hóbor ókkol asé, onoráre íin hoiyúm. Tobe onorár foila cúrut Iranor hóbor ziyán hoór yían óilde bái beci hótara, beci sintar hóbor bái. Onorá ziyán dekór añárar sóbir maze ekkán ail ekkán dola. Onorá lal gira, dal gira di deháir onoráre. Házir bái ziyán ail dekór gat faní, ibá óilde bái satellite image, uottú satellite loi sóbi goijjé sóbi. Onorá só Iranor maze faní loi beci ehón hótara gorí duk far bái. Ehón fanír zoriya Iranor maze házir ziyán dhoóñr dhoóñr dhem ókkol asíl, onorá ziyán dhem dekór, añára uottú fúai giyé dola ziyán dekór bái, yían óilde fúai baade ziyán zaga dhem zibá asé ibá fúai giyé. Age no fúaibar agottú hoddúr faní asíl bái, hotó dhem. Ehón fúonor zoriya dhem ibár maze honó faní nái bái. Toi dhem ibáttun Irane lila kiyó banaitó bái, karungo banaitó, faní félai félai, mane karungo banaitó dhem ibáttu bái. Dhem ibá fúonor zoriya házir sirif dhem ibá fúai dóna Iranor maze ehón faní loi beca beci duk far, hár fura de Iranor maze agagura faní sáf gorí fúai giyé bái. Fúonor zoriya ehón háluwar faní loi ehón beca beci duk far. Házir dhem ókkolottu zin karung banaitó, buzón bái, dhem ókkol ín fúonor zoriya karungo banai no fare. Ehón karungo banai no faranor zoriya ehón Iranor maze zeto andár ói zargói bái dec gún. Toi beca beci Iranor maze ehón beca beci duk far bái faní fúonor zoriya. Toi bái házir onorá sóbir maze onoráre ín arekkán satellite sóbi, yían satellite sóbi bái, age hondilla asíl, yá hondilla asé, só bái, before after dóri onoráre deháiye. Toi bái endilla crisis soler de time or maze Israelor zibá Prime Minister Benjamin Netanyahu asé bái, ítar torfóttu muúntu aiccé, muúntu aiyóre hoódde Iranor bái beca beci tarif ókkol gorí 4-5 minit goitté video jari goijjé Israelor Prime Minister íte. Toi hoódde ibár maze hoódde Iranor manúic ókkol ziín asé hoódde beci bahádur manúic hoódde. Hon hoódde Israelor Prime Minister hoódde Iranor manúic bóle beci bahádur, hoódde beci bála, beci education, mane beci elómdar ar beci buzé de manúic. Ehón hoódde Iranor maze faní loi beca beci duk far. Hon hoódde, íte hoódde Israelor Prime Minister hoódde keén sinta gorór Iranor manúic loi bái. Toi hoódde Iranor maincé zodi, toi aró hoódde Iranottu mane fura duniyair maze faníre, mane faníre ki gorar maze, endilla bodolar maze, mane nunattún motura bodolar maze, endilla Israel fura duniyair maze ek lombor. Zodi se Iranor maincé zodi, toi zodi se Iranor maincé zibá ehón ki asé bái, Supreme Leader or sorkar soler, IRGC group sorkar zibá soler, ibáre zodi bodoli félar dóile, hone Iranor maincé protest gorí ibáre zodi bodoli félar dóile, añára Israele Iranor maincóre faní modot goijjúm, engori hoiyé bái. Ki? Faní modot goríbo bóle, Iranor maincóre faní modot goríbo. Buijjó bái, keéngori dóile Supreme Leader regime zibá asé ibáre bodoli félaile. Toi bái endilla boyan donor maze ítar faida ki? Israelor Prime Ministeror endilla boyan donor maze faida ki? Iranor maincóre bái ki gorón, guccá tuli don. Iranor maincóre ki gorón, guccá tuli don. Mane ítar hotá mutabek Iranor zibá ehón sorkar asé, IRGC group, Supreme Leaderor group zibá solar, Iranor solar de group ibá asé, zotolla buli ore decor maze ehón ki hoódde, beca beci duk hoódde tuáñra. Group ibáre zodi ki goró dóile, félai di félai dóile, báñgi félai dóile, tuáñra tuáñra fura duniyai tuáñrare modot goríbo. Házir Israele añára modot goijjúm tuáñrare. Engori endilla ki ókkol bái, manúic ókkol ziín asé, ítarar bútore zodi ibá goille dóile, manúic ókkol hoódde no kire. Group ibár zoriya no ki añára duk faidde. Group ibá no óito buli to mane Supreme Leaderor zibá IRGC group asé, ibá zodi añárar decor sorkar no óito, oinno zon óito buli to añára beci cúk faitam, duniyai añárare modot goitto. Ehón en endilla tarar bútore uggwá bái en ki golai diba ya. Mane endilla zibá sorkar asé, Supreme Leader group asé, ibálla buli ekkán hóraf niyot golai diba en. Buijjó bái na, ei yián loi ítar faida, endilla hóraf niyot golai di fare dóile, decor public ókkole bekkúne ki goríbo, rastat neelibo, rastat neelile ki goríbo, Supreme Leaderor groupore félai dibolla buli, bodoli félaibolla buli kucíc goríbo, endilla goríbolla kucíc goríbo. Toi bái endilla gorí faribo falla na, kamiyab óibo falla na, Israel boyan ziín der, ín loire Iranor manúic ókkol ziín asé, ín Supreme Leaderor groupore bodolibo falla na, bilkul no bodolibo, bilkul no bodolibo. Iranor manúic ziín asé, bái na, Supreme Leader zibá asé, ibáre beca beci muhábbot gorí bái. IRGC group zibá asé, ibáre beca beci Iranor maincé muhábbot gorí. Kiyólla hoilé bái, ibáye beca bilkul faltu ham no gorí IRGC group ibáye. Ibá óilde bái sóiyi sóiyi, ziyán sóiyi yían sóiyi. Iranor Supreme Leader bái ziyán hoó yían ekkán. Ére duiyán nái. Zendilla hoibo, endilla goríbo bái. Zendilla faisala goríbo, endilla óibo. Toi endilla gorí goródde hamotolla Iranor maincé beca beci muhábbot gorí. Israel de Amerika ziín goittó sar bái, Iranor maincóre mane endilla hóraf banaibolla sar, ín bilkul no faribo, honótte no faribo. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái, Iranor ziín dhoóñr dhoóñr beca beci security official ókkol asé, endilla uggwá team Lebnanor maze bái, Lebnanor endilla ki ókkol ziín ki dhoóñr dhoóñr endilla defense minister ókkol ar endilla president ókkol zetará asé, ítarar loi dol óiye, onorá tará zibá Iranor official ókkol zibá dhoóñr security beci important zoruri top official ókkol giyé, ítarar video onorá só, onorá ítarar torfóttu ki boyan diyé yían hoiyé. السلام عليكم. Toi iban éçe zai bade Iranor official torfóttu boyan diyé de hoódde añára hár thaim mazé Lebnanor fúañti así. Hár thaim ze honó ze thaim mutobok añára endilla Iranor, sorry, Lebnanor fúañti añára sáñt di zaiyum, Lebnanor éçagottú tíyaiyóre Lebnanoré support gorí zaiyum ze honó thaim mazé iban en hoiyóre hoiyé. Toi iban aññí onoráre yá Gazar Folostinor babote, Gazar babote ziín asé hóbor iínor hoiyúm. Foila cúruttu mane onorá to hoi faro Gazar hóbor mane onorá hóbor hondilla óibo, hondilla cántir hóbor óibo. Toi iban onorá report ziín aiccé ar mazé Al Jazeera report mutabek Gazar mazé Israelor hámlar zoriya giyé de 24 zonor bútore, zibá thaim giyé de 24 zon asé ibar bútore bóle iban 39 zon lóti Folostini manúic mara giyé, 39 zon. Ek dinor mazé bái, óito fare añáttu ek dinot no lage, 12 góntar bútore mara óito fare. Te Israel ottu endilla gorí hámla gorí, onorá hoóidde, beca beci Israel ottu hámla ókkol latat gorí zai. Te bái, ekkán sobse dhoóñr ar beci zoruri hóbor bái, onorá e hóbor gán cúndor gorí ar kéyal gorí beca beci fúinno bái, hóbor report ziín aiccé, ar añár tinnán dhoóñr dhoóñr hotá asé. Foila cúruttu hoiyé de, Israel ottu hoódde Folostini manúic ókkol ziín asé, Gazar manúic ókkol hás gorí ziín asé, un honómikká neeli zaite goi saá dóile tarallá rasta kúli diyum añára, ze honómikká zaibólla faribó, mane Folostinoré eri diyére, Gazaré eri diyére, honómikká zaibólla faribó, hotá hondilla só bái, Folostinoré eri diyére bóle, Gazaré eri diyére, honómikká zaite sailé Israel rasta kúli dibó bóle. Ek lombor report mazé hoiyé kéyal, ar Israel ottu hoiyé de kéyal nái hoilé añára military, dhoóñr military operation solaiyum, yíanor dhore zodi honómikká zaite goi saá dóile daiyére, eilla añára rasta kúli diyum, en hoiyé Folostini Gazar maincóre Israel ottu hoiyé. Ebar dusra gánor mazé hoiyé de bái, hás gorí UN ottu warning diyé. Israele ziyán Gazare fura kobza gorí fella bóle hoór, bilkul no gorí fella bóle UN ottu mana goijjé bái, yían dusra hóbor. Tesra part or mazé lekké de yían óilde bái, Israele bóle bái hotá hoór, Sudan loi, South Sudan hoiyóre ekkán dec asé bái. South Sudan en hoiyóre ziyán Red Sea asé. Buijjón bái, Red Sea, Yemenor Red Sea r okulottu ze Africa elakar mazé ekkán South Sudan hoiyóre dec asé, onora map ot zaile dekíba. Ei South Sudan mane Sudan, Sudan dec ziyán asé, yían loi hotá hoór. Sudan loiyóre hotá hoódde hondilla hoilé, mane thiañ foicár lalsi diyóre Sudan hoi dec ziyán asé, yían óilde gorib dec bái. Yían thiañ foicár lalsi diyé, otóba zeéne fare, éne Amerika di Israel dhomki di fare, thiañ foicá di fare, ziín di fare, íin di mane Folostini Gazar manúic ókkol ziín asé, íinoré loi zaiyóre Sudanor mazé eribólla buliyóre, Sudanottu decóttu zaga loibólla buliyóre kucíc gorér, hotá ókkol hoódde en hoiyóre, illa report or mazé lekér bái. Ehón illa hóbor ókkol beca beci social media mazé lok fa zar. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor bái, onorare ya hailla foór duní dinor hóbor or mazé hoiyí, Israel ottu Al Jazeerar endilla fañs zon, só zon lóti endilla journalist mari félaiye bái. Buijjó né, cameraman, reporter endilla, ar cameraman, reporter duní zonore assistant goré, modot goré endilla manúic só zon hámla gorí mari félaiye. Toi bái, yíanolla bóle ziín right group ókkol asé, human right group ókkol asé, ítarar torfóttu ICC r mazé Israelor hélaf case arekkán file gorí diyé, ziín Al Jazeerar potakar ókkol, endilla mane reporter ókkol mari félar, journalist ókkol mari diyé, íinor hélaf ICC r mazé ziín group ókkol asé, right group, human right group ókkol asé, ítarar torfóttu ICC r mazé case arekkán file gorí diyé bái. Toi bái, case file gorí honó faida nái. Case genocide gorí case ot dó giyé baade dó honó faida, honó luksan Israel gorí no fare de bái. Ere case ekcót file gorí faribó de bái, honó ham no óibo, UN o honó kessú gorí no fare, ICC o kessú gorí no fare, ICJ o kessú gorí no fare, fura duniyai kessú gorí, maincé kessú gorí no fare de bái, ICJ ki goríbo, ítara ekkán sadaron, ere duniyai manile maner, no manile no maner. Illa ekkán court boni giyé bái. Age faisala gorí faitto, ICC faisala gorí faitto, action loi faitto bái. Ehón Israel e gorí diya no lage bóle, ehón action loibar kessú nai, kiyólla hoilé Israel ore support gorí de bóle America, America e zen hoó en. Toi bái, onorare hóbor hoilé, onorare ekkán lattá ekkán dhoóñr jinis hóbor hoi diya noilé Israel e ziyódor babote onorare hoi, onora só, zibá ail hala kut asé, yá bade ora hoto dola só bái. Hala kut ola ze manúic asé, íba óile dola kut ola zibá asé, íba óile duniyar uggúa bái, duwa no, uggúa ezzon. Íbare e thaimor mazé Folostinor mazé, Folostinor dóri ziyólot dóri Israel torfóttu hala kut zilla asé, gaya bori boli tuli anilla accíl. Toi bái, endilla boli muthá Folostinot dóri óre Folostin manúic íbare dóri Israel e ziyólot diyé bái. Ya Israel e ziyólot zotó íbare eri de félaiye. Dola bazu ga de dekó de bái endilla ya. Toi onora eggúa antas goró. Israel torfóttu íbare keén goijjé fán lage. Hondilla dóri óre ziyólot diyé, ziyólottú nelai diyé manúic hondilla onora sailé buzi faribá Israel torfóttu zulum hondilla goijjé, onora nizere nize uggúa boiyóre 2 minit 3 minit age báfi só Israel e ziyólor mazé Folostinor maincór hélaf hondilla zulum soler diya, en hoiyóre onora uggúa sinta gorí só. Toi bái, onorare yar age Gaza hoi Israel ar Yahudi torfóttun West Bank or mazé zin Jewish ókkol settler ókkol asé, ín beca beci zulum gorer, onora só sóbi ekkán zin di belde guñça gobbi dibi, onora sóbi loi buzai di felaim, onora lal sel mari di belde Israel ar Yahudi. Te areggúa ora hoto kunor mazé ail-sail gorí di, ail-sail mari diba. Tobe Yahudi ókkole Folostinor elakat zaiyóre sóol ókkol, illa Folostini ókkole falai de zin sis ókkol asé, híin loi zargói, gór dor bani felar, kobza gorí felar, góttun nelai di felar. Yahudi ókkole illa gorí din boddac no óiyore, onora hoto ail-sail ziba dekó diba, ekká muk sai meçir dola mari diba, gar uzu dháñgori meçir dola eggúa mari diye, kintu meçir dola mari diye, lal sel mari diye de ziba Yahudi asé bái, ena Israelor Yahudi, tará to ma guli asé bái, ita to direct guli maijje. Te guli maijje, kintu iba video bái, ena onora dahái no fari de, kelan gorí video mazé guli maijje de yián dahá giyé de, uba moijje ne no more yián dahá no zai, duror mazé, amade besa besi uzura guzuri mane lora sora manúic beci giyé, video furus sab nai, ar endilla video YouTube mazé dahái no faijjum. Tóile onora sóbi loi buzai diye, kintu Israelor zin settler ókkol asé, Yahudi ókkol public or átot mane ehón guli ókkol di felaiye, Israel sorkar to guli ín loi Folostini elakat farat zaiyóre, e manúic ókkolore, Folostini manúic ókkolore direct open fire gore, theng sai mare, át sai mare guli, tarar gar uzu ehón lole dháñgori sina sai guli mari, tarare mari felaibe. Tarare Yahudi ókkole, Folostini settler ókkole besa besi zulum ókkol gorer bái, sirif military gorer de no. Tobe genocide ódde, zulum ódde Folostini manúic ókkolor uore, kintu añára to tarif gora foredde. Illa zin Europe dec ar Kiristan dec ókkol asé, inor tarif gora forer. Kelan hoile onora sobai nizor report ziyán dekór, yián amar hoiye Swedenor. Sweden hoire ekkán ziyán dec asé, bái, e dec yiánor pulic ókkole bole bái investigate goijje de Israelor helaf. Israele zin war solar, waror mazé illa zin gorer, inor mazé investigate goijje de bole lok faiyé de bole 700, mane 700 foijjonto Gaza mazé war crime goijje de illa report lok faiyé. Hone goijje de? Swedenor pulice bái, hono Arob decor pulice goijje né, hono Arob dece goijje né. Israele zulum gorer de inor mazé war crime hone hone gorer, ken ken war crime ókkol or. Endilla hono Arob dece, hono Musolman decor maince goijje de asé, pulice goijje de asé, military, hono sorkare, hono endilla security force ókkol goijje de asé, mane Musolman decor hone goijje, Swedenor pulice investigate goijje de war crime ki ki gorer Israel. Endilla war crime hoile ki bái? Endilla gura fuaindore mara, gura fuaindore hána no dá, endilla hobor ókkol kuri fela, endilla manúic ókkolore bukka raká, endilla crime ókkol zin asé, zin lorai mazé gori no fare, endilla crime ókkol goijje de bái, hone goijje de? Swedenor pulic ókkol endilla investigate gori tuwai tuwai Israel helaf bái howan 700 loti war crime lok faiyé hoó de bái, endilla war crime zin waror mazé, lorai mazé gori no fare de crime endilla 700 Israele goijje de. Endilla 700 dóilla gori gori zar de Folostini manúic ókkolore. Toi hondilla war crime gore, hondilla zulum ókkol gore, onora baf. Beci sinta lager bái, endilla hobor in lok faile bái, beci ocanti lage. Zin Musolman dec ókkolottu gora fottí nai, kafer dec ókkole gore. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Turkir torfóttu endilla dhomki diyé de, endilla Siriyar mazé zin añárar security ókkol asé, mane Siriyar mazé zin base ókkol asé, añárar Turkir base asé, endilla base or mazé de hono ekkán endilla añárar helaf, añárar ki goijjé de, añárare luksán goríbolla buli kucíc goijjé de óile, mane Israelore hoiyé de, mane onno ham goríba. Dhorar de Israelore, sai sai, suge sai sai hotá hoité dhorar de bái, aicó de Turki. Endilla hono ekkán zodi luksán ódde óile Siriyar mazé añárar security zin asé inor uore damage ódde óile añára hámaká action loi zaiyum, añára maf no goijjum, engori bái Turkir torfóttu dhomki diyé. Toi bái ze Turki aicó foijjonto Israele zodi añárar uore hámla gorí dile, Israelor uore hámla goijjum, en hoité dhorar de, aicó foijjonto Israel nam loite dhorar de, e Turki ki gorí hon lager bái? Onora bái buzi faijjó. Aicó foijjonto Arob dec ókkole Israele háziri, Israelore beca beci, Turki beci, sirif sugor bútore oñl golai di hotá hoó de dec yián óilde Iran bái asé fura duniyar mazé. Amerika de, Israel, Europe dec ókkol sugor bútore oñl golai di baade hoó de, añárar decor mazé añárattu zeén mone hoó goijjum de, honikka hotá mana no fore, en hoiba na. Sugor uzu suge saiyóre hotá hoó de bóli Iran bái. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor Iranor babote bái, hás gorí Iranore bái, endilla Fransor torfóttu ar Jarmani ar Briticor torfóttu Iranore dhomki diyé de. Ei August macor bútore zodi, mane mac ziba soler, ibar bútore zodi Irane zodi ki no gore de óile, nuclear deal gorí no fela de óile, nuclear deal gorí no fela de óile, añára tini dece Iranore beca beci sanction ókkol lagaiyum, beca beci bollok ókkol aró maijjum, aró bollok ókkol diyum, ziyánor zoriya Iran bilkul ki gorí no faribo, mane solti filti saf gorí mosjid baár dec loi hono sodori gorí no faribo, añára aró sanction ókkol lagaiyum, en gorí bái dhomki diyé, nuclear deal no gorer de óile Amerikar loi. Hone dhomki diyé? Frans, British, Jarmani, tará tini dece. Tobe en onora yá ziyán hoiyum óilde Russia de Ukraine or babote hóbor ziyán asé, inore hoiyum, hás gorí CNN or report mutabek endilla Putin ar Donald Trump dol óibo. Buzó né bái, dol óibo, tará en hoilé hoçé dol óibo, en hoilé air base or mazé Al-Aqsa hoiyóre ekkán zaga, onora hailla hoiyé, Al-Aqsa hoiyóre zaga ziyán asé, Al-Aska zaga yíanor mazé dol óibo bái, kintu ítara dole meeting zilla goríbo gorók, kintu Putin ziba ki asé, Zelensky asé, zilla Ukrainor president, ítattú to bilkul hoi félaiye. Añáttu zodi ek tukura zaga diya fore de óile bilkul deal no goijjum, hotá no hoiyum, mocuwara no goijjum, direct jong zilla solat táibo de, kintu hoi félaiye bái. Te bái kintu meeting hoçé óibo de, Al Alaska hoór ekkán zaga asé, yían óilde Alaska hoór zaga, mane yar age óilde Raciyar zaga asé, Alaska dhoóñr elaka, yían ekkán óilde gura ekkán dec bana asé zaga, yían Raciyar torfóttu óilde Amerika yar age kini loi ekkán zaga, kini loi félai, kintu yían ehón Amerikar zaga. Ére endilla base asé bóle bái, endilla base or mazé endilla ki hoó, Air Force or base or mazé ítara mosa goré. Keén gorí Alaska zaga yían mazé honó dhoóñr office nái. Buijjó né, zaga yíanor mazé endilla zin Air Force or, Amerikar Air Force or base asé, base or mazé tará ki hoó, dola uban gorí hoiyé. Te aijjar hóbor loi dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share gorí support gorí diba. Bái, hóbor ekká lamba óiye de, hóbor beci zoruri hóbor. Onora to otto añí hóbor ki hoi de, hoila zoruri hóbor de, añí ar beca beci hóbor. Añí onorare beca beci ekkán report olla bóli bout adha gonta 15 minit tán añí video saiba, to ekkán report loi de. To beca beci duk gorí gorí, to onora support gorí diba. Video gán share gorí diba, ar subscribe no gorí tákile subscribe gorí diba. Aijjar hóbor loi dur, assalamu alaikum.